tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awan lat aramidan no dag Facebook. Anastasia, bakit? Ay nawaw, nalpas nga roden ti trabaho. Ay gat maturog ka na, tapno masapa ka amang ilukat iti store mo inton bigat. Di ka kadi madanagan, uray na puyata, manglukataklat na. Na, No kayat mo ti maturog, umunakan. Saan ati pa nag-Facebook ko ti pakibibiyangam. mala, i-off ko nga rodan ti silaw. Tumuna ako na maturog. Masapak pa yung nagtrabaho iti garden inton bigat. Sige lang, agkita akpay ti mayat ama i-share post, takbay ama turog ak. Rabeng, ngamadda ka pa ilaang dito'y kusina. Silya, anak ka. Ay nawa, agsaludsod kay pailaang matnana. Dakas tag saludsod, ay anak ka. Amuyo mat anak kapsut ti signal iti silid ko, nanang. Hustong aminin ta cellphone. Facebook ti liwliwak no kastoy nga awan aramidag, nanang. Kita di mo unay ti agpuyat. Amumot nga adda pakipurdiyaan ta inton bigat. Wen, maturog ak matladagos intol madamdama, nanang. 30 minutes lang daytoy. Ada nga mi nakitak iti Facebook amang ipaburak iti dara. Anya? Di ba lilatan? Di yung lang maawatan. Maturog kay kit day, no awan ti aramidan niyo. Nag-comment gayam ti awanan bain iti Facebook post ko idirabi. Ay no, asino tawanan bahin, Anastasia? Bigbigatan na kas tatirumrumor itingiwat mo. Asino kumapay? Day ta aselya Apay ka no? Adalaang ti shared post ko may papan kadagiti nalaing abumulod iti gamit. Ngam di daam mo ti mangisubli. Kastakit din ti comment na. Anya ti comment na aya. Saan ka no amasapol nga agposak iti kasjay? Kustumat piman tinaibagana. Saanan amasapol nga agpos kay ti kakasta. No asino ti patpatamaam, idiritsyong lat nga aminin, anga i-chat, bakit? Assuming laang day ta babae. Saan kumot nga innaganan ngam kasjay kit din ti comment na. Ay nawaw, papansin launay mo't. Nalipatan na siguro ti steamer a binulod na kanyak 3 years ago nga aging gaita, di na pa'y insubli. Nakita ti comment mo iti post ni Anastasia, Silya anak ka. Anya kumaita, nanang? Man ano kuma? Apay mo't akas jay nga iti panagsasaumkan ko na. Kasano? Post a post? Awan mo't ti innaganan na iti dayjay a post na. Uray amuklatan asyak ti patpatamaan na. Saan laeng anam na minsan akasta tinaramid na. Uray amuklatan asika. No adda sa anyo ang nagkindaawatan, mabalin mo't apagsaritaan nyo iti personal. Manulaeng mo't amit raw tinagbaetan ti balay tayo. Para laeng iti steamer, ibabay nakit din iti social media. Nasayat ayamat ti kasjengar aramidan na. Kunak maano nalpasan day nga issue. 2025 itan. Idi pa'y 2022 nga issue yu day nga steamer. Nagrigat akasarsarita day nga Anastasia. Inton kwan, pasagid iti Facebook. Makitkitak dagiti ipopos na. Ngam awan mo tinagan mo. No di mo magustuhan dagiti ipopos na iti Facebook, i-unfriend mo. Ay,
Saan ang mabalin? Bumalasak ba't Apay ti kunana, kapoy na tao. Ay saan nanang? Saan apatew iti dayjay a babae? Saan ko nga i-unfriend? Tapno makita na ti rupa na nga i-post ko iti Facebook. Anya? Impos da ka kanuman ni Celia Anastasia, bakit? Una, tatalagaan na pride day ta a babae. Iso nga impos ko mata. Mamin, ano ka di nga ibagakin ka? Ano at dati saan nyo ang nagkinawatan? Pagsaritaan nyo ang nasayaan? Saan ang masapol nga ipupos yun iti Facebook? Nagado ti makabasbasa. Apay nga min abas na agkom-comment latan iti post ko. Di pa'y agyaman, tasaan ko nga impost ti steamer ko abinulod na, atalo atawanan tinapalabas, ngam di na malagip maisuble. Asidaglang mo ti balayda. Di ka mapantag sarita kayo ti personal. Ang mga numakabil ko pa'y day ta babae. I-Facebook yo ti abayo. Nagado ti makabasbasa. Di uray pa'y, saan asyak tinakababain, ta iso ti di na amo ti mangisubli iti gamit abinulod na. Ay na Anastasia aya. Kaanon to pa'y amalpas day ta nga iso. Pagbagaan mamit day ta Celia, bakit? Apay ni Silya nga anak talakay. San amalmal pas ti apat na kini Anastasia nga ex-kumari na. Lima basak iti tersi na itay. Git agsal sa lunsod ki di nagiti sismosa. Anya ti sinaludsod daken ka. Salsaludsudin da, no anya ti pudno ang napasama. Nabasa da kanu ngamin iti post ti duwang agkumari ti social media. Makitam day talakay. Nakababain at talaga. Para simple lang nga banag, masapul nga i-post ken ibabain da ti tunggal may sa iti Facebook. Ay nawaw. Sika ti mangi diretso iti anak mo. No siyak ti mangi bagaken kwa na. Siguradaw nga awan denggen na. Ikalintegan namanen at idakas nga aramid na. Ungtam nga main tapno agbutengken ka lakay. Naimbag-abigat mo, tatang. Kastamit king ka Silya, anak. Agtugaw ka, dati iba ka king ka. Ay nawaw. Adalakad ko ita, tatang. Anya ti bagayo aya. Mabalin ka day nga i-delete mo iti Facebook mo, ti maipapan iti kumarim, anak ko. Apay ko mga i-delete ko ngay, tatang. Di nantupay i-delete ti Facebook post na kontra kanya. No ag-post iti Facebook. Kunamla no branded ti steamer na. Saan mo itamadlaw mat a lokal? Ay na, nagado ti makibibiyang iti apayaw. Nupos kayo apos iti Facebook, awan saan ang masulbar ti parikot yaw? Ang mga kidi na dumakay. Awan ti bibiyang ko. Imbabain nak iti social media. Iso nga ibabain ko mata. Iso laang ayat ada karbangan na ag-post iti kasjay. Ay na, darigat kayo akat sa salita. Manula ang amit to, tinagbaitan ti balay yaw. Ngam iti Facebook pa'y lang tinapili yo apagapaan. Ado ti chismosa ang makabasbasa. Awan ti bibiyang ko, tatang. Bayan nyo ta makichismis da. No talaga kayo mutlaeng, iti paraangan tayo ti pagapaan yo. Nalawa ti paraangan no kaya yo. Idi pa'y napalabas nga lawas dahita nga issue yu iti kumarem. Aging gayta, di yu pa'y la indelete dagiti Facebook post yo. Ay nawaw, kita mamet ti Facebook day ta Aselya. Di na pa'y in-delete. No i-delete ko ti Facebook post ko. Ang mga no panunutan na nagpaabakak. Awan adaw tinangisir bakit? Oray ka dagiti buy and sell groups, in-share post da. Ag-viral kayong agkumarin o kastalaan. Ag-viral. Ano ag-viral? Anya ko maita. Basta siya, amok ti mangisubli iti binulod ko. Saan akas iti dadduma dita? Sa dala ang isuble no kaano akay kayat da. No dadduma, awan pa yun ti agsuble. Ay na, makamukay man langan nga kumari. Tapno malpasin day nga isyo.
Itid mo ti bayad ti steamer a binulod mo kin Anastasia. Isumat nga min ti planok, tatang. Adda pagbayad ko. Ururayak lang nga iso ti umay mangala dito'y balay. Ay nawaw, itulod mo latan iti ayan data si kamo piman ti nagkurang. Di mo binayadan adagaws. No saan mo pa siguro ang nakita ti share post na? Ang mga no di mo matin mapanunot abayadan. Kit idi pa'y napalabas at tawon dayta. Iso ti umay dito'y tatang. Apay asyak pay lang ti banugan na ngay. Ay! Di nakman pagpungpungtutan sila. Itulad mo, ti bayad ti steamer a binulod mo. Iti taon 2020 taw. Tapno malpasan ti saritaan. Idilit yung madlangan iti Facebook yaw. San ang masapol nga iwaragawag yaw iti intiro asa nga lubungan ti parikot ti nagbaitan yaw. Alawan ng tatang, mapanakon. Di ka nagungan. Asino ti san ang makaungay? No kastalaang Iti pa'y pagbakak. Ano talaga kayo adwa? Iti paraangan ti pagapaan yaw. Ipilit yung matyaga pa iti Facebook. Salpag kayaw. Si kaman langan ti pangtadak iti bayad ti lokal nga steamer asang kay baga ni Anastasia Pariterso. Mapanggalangan ni Jabalay. Tapos ka ti mismo amang yahot yung kuwana. Ay nawaw, jak kayat. Ang mga numay pungot ko pa'y kitdi. Sapay awan mga nawa kada kami no bilang laang. Lumay pa ba ni Tanawa? At dadagiti ka aruba. Anya? Ore, agpinungot kayo kan bakit ko. At dadagiti ka aruba ang mga nawa kada kayo. Ay nawaw. Kung kunak lang, Maria. Baka pay sumatay. At ni kumari mi Jabalay. Mapan kay Jay. Si kalaang ti mapan ijay. Barang masulbar yung matlaang di parikot itinagbagitan nyo. Nakababaing hamin. Nga iti Facebook ti pag-apaan nyo, Mari. Adong ti makabasbasa. Asino tinangibaga ang mabalin mo ti umay dito'y balay si Kaselya? Saan ka di nga imbagakken ka, aban ka dito'y balay? Kayat asawan day ta, saan amabalin nga umay ka, no kaano akay kayat mo? Imaya, kaited kun ti bayad ti steamer mo. Tapno saanan nga adu ti ipopost mo iti Facebook. Ah? No kasta, agbayad kan mare? No awatam amare. Ay katuan amare, tapno makagatangak manen iti steamer ko abaro. Manuarod ti bayadak maray. Sika ti makaamo Lokal laang mati steamer ko abinulod mo. Mangtudak lang iti 3,000 maray. Umanay mat siguro day jay. Mabalinan day tamare. At damat dagitay nalaka nga steamer ije palengke. Awatom nga ron ti bayad ko. Ay na, agyaman naklaunay Maricelia. Di ka madanagan. I-delete kun ti post ko may papankan ka. Ay, oras mare. I-delete ko matlangan amin a post ko kontrakan ka. Kayat ka di asawan day ta, nga agkumare tamanan. Ay, sika, no niya timako na mare. No, mapakawan na, di mayat manan. Ay na, pakawanan tanti tunggal may samare. Sa dinaw tinapananday ta asilya lakay. Rumabein, awan pa'y nga agaway. Imbaon ko itayan da Anastasia itay alas 12. Yung maging gaita. Oo, pero nagsublay. Anya nga'y tinaramid na ijay. Mapannabayadan ti steamer a binulod na. Ay nawaw, amangan mo't no nagkinabildan. Saan ba siguro? Ay nabubong, di ka pa kampantay. Amumot anapudot ti daraday ti tunggal maysa. At dadan ito husto ka edad, bakit? Amuda ti husto kin saan? Sana na masapol ang mabambantayan da kita. Babakit dan? Anya ta arami din silya dito balay, bakit? Nabayag samot din dito balay. Wen, imay na intad ti bayad ti steamer ko abinulod na. Kalpasan na, nagis-istorya kami. Dinimutan na si putan ti oras. No kasta? Okay kayon? Wen lakay, napakawan min ti tunggal maysa. Agkumari kami manen ita. Ay, mayat nga ron, ano kasta? Saan anaragsak ti biyag? Naddatiguray ti puso tayo. Pudno launa lakay. Naimbag mantasan kaya nagkinabil iti kumaren. Saan?
Tanaamiris mi nga adda ti biddot mi adwa. Iso a pinili mi tinagpakumbaba. Maragsakan ang launay ti kastanang ko, Anastasia. Mala, erwar mo karuti tinapay aginatang ko. Ta, ikapita yung man. Kita lakay Anya ba ning data? Bakit? Awan betang dagiti Facebook post da Anastasia Consilia iti tunggal maysa. Yo, kita man. Aday tani, Ayun gagpaisaw. Ang mga mano nagpinakawandan. Sa payla kumaalakay. Ada akong tatang, nanang. Pasensya kayo na narabianak. Day, sa dino tinagapwa manakaw. Iti ayan damari Anastasia, nanang. Nagpinakawan kayo kadain, iti kumarem. Marabihanak ka din no saan pa'y tatang. Masapak ang maturog ita. Ngamin, nagtulagan mi iti kumarik nga agkuyog kami nga agpalingkin ton bigat. Agrobata kon lakay. Aguray galatan iti tricycle iti sangwanan ti store mo Bakit? Saanan akasapulan lakay. Dumagasak pa ngamin iti ayan ni Maricelia. Agkuyog kami ngagpalingki. Ay nawaw, itala ang manan Wen nga rod, kalpasan ti talo atawan. Okay kami manan iti kumarek lakay. Kitaan nyo Ang mga not naman ti pagapahan nyo, basta ipos yung manan iti Facebook. Saanan ang maulit dayta lakay. Mare, nangag mo ti pagsasaritaan dagiti tattao analabsan ta itay. Wen mare, ti may papanmat iti steamer mo. Awan lat amok, agapan tumanen dagita iti Facebook, gapulaang iti shared post ken steamer kunada sa dagkatawa. Di talatan ikaskaso ida mare. Panunutan da, no niya ti kayat da panunutan. Ay nawaw, saan amabalin a pagchichismisan da ti biyag tamare. Agraman panagapat updated da. Nabasa da siguro ti Facebook post ta idi nagapata. Iso nga amuda mare. Kaya't mautadanog ti rupa da mare. Si kakit di mo, mare. Maipabarangay ka adi na oras no kasta ti aramidam. Saan ba't adim magas ni kumarim Anastasia dito'y balay anak ka? Maditimud na tatang. Ay nawaw, apay ka naw. Ang mga nulaga pa kayo malain. Ay saan tatang? Nangagmila ang ada kami ti pagsarsaritaan dagiti chismosa iti paradaan. Ado ti sa uda iti limabas kami iti sangwanan da. Uray di ta tersina. Da kayo titapik dagiti chismusa. Okay kamin. Ngamday tapay lang ti pagsasaritaan da. Di da mo makamove on mo. Kasano kit nagpus kayo iti Facebook. Idi pa'y napalabas nga aldaw dayjay tatang. Sa maysa, nadilit matang. Uray pa'y na-delete no binasa dagiti chismusa. Talaga nga isaw titapik da. Chismusa da ganaw. Iso nga intun sumarunong aga pa kayo anak kaw. Saan nyo kuman nga i-online? Pagsaritaan nyo lang iti personal. Tapos saan ang makibiyak na kita chismosa? Hay, Nene, ay nawa. Kasangsangpot mo lang. Ngam napudot man ti ulom. Apay ka di, Anastasia. kasano, da kami pa'y laang matken Maricelia ti pagsasaritaan dagiti chismosa. Kasta talaga, taam mo dati maipapan iti apay Mayat ka di ti kasjay. Kasla saan da naragsak nagkuyog kami manen iti kumarek. Inton sumarunong amin. No at dati saan nyo ang nagkinawatan. Sulbarin nyo at akda kayo lang. Sana masapon nga ipusyo pa iti Facebook. No diyo kaya ama-amuan ti intero asa nga lubungan. Bakit? Ay no sa anak kapagtepil itay. Ang mga nuadda na danog ko. Agserting ka man dita. At damot lang ti kamali yung agkumari. Ta in public yung arot ti apay Da kayo mismo tinang ibabay ni ti bagbagyaw. Iso nga agbalin ko mga adal kada kayo.
tikastaan na pasamak, bakal. Ay, nawaw! No adda ti diyo pakikinaawatan, sulbaran nyo iti nasaya at awagas. Liklikan nyo ti agpost iti Facebook. Iti kasta kat mailisi kayo iti mabalin a pakaibabainan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.